đến các chính sách chiếm đoạt và thanh lọc sắc tộc của họ. Ta ƀuh msĕ snăn, si ngă ñu lač. Amâo mâo phung djuê ana Đêga ôh ñu lač ti Việt Nam. Ƀuh yơh. Amâo mâo mnuih Đêga ôh. Mâo mă knŏng Yuăn ñu đuč, ñu lač. Ñu amâo mâo công nhận ôh. Leh anăn si ngă ñu lač, jing phung djuê ana Đêga anei jing amâo mâo. Leh anăn ñu bi anăn phung djuê ana Đêga anei dân tộc thiểu số. Người bản địa, pô phŭn lăn anei. Msĕ si djuê anei djuê ƀiă mnuih ñu lač. Djuê amâo thâo bĭt phŭn, djuê amâo thâo bĭt ga, djuê amâo mâo ana hruê ôh ñu lač. Ñu bi anăn. Msĕ snăn. Ñu čiăng lăm hĕ. Čiăng dlưh hĕ, čiăng bi rai hĕ. Ƀiădah bi ti kbŭt čar gŭm si ngă arăng thâo leh. Mâo leh. Djŏ mrâo anei ôh dơ̆ng mơ̆ng Y Bham Êñuôl. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Čăm Pa đưm dih. Jing anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei ngă ƀơ̆ng huă hŏng phung Čăm Pa. Ñu djŏ mrâo anei. Bi phung Yuăn anei msĕ si arăng lač ñu mboh. 50 asăr boh, ñu nao trŭn ti êa, 50 asăr ñu jing msĕ si đĭ bhang. Ñu jing boh, ñu thâo nao ƀơ gŭ, ƀơ êa, leh ñu thâo dôk ƀơ đĭ ƀơ čŏng čư̆. Bi drei dê mâo snăn ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, jing ñu čiăng bi luč hĕ, ñu čiăng bi rai hĕ. Ñu lač ñu jing mâo, bi drei amâo mâo ôh. Ƀiădah bi kbŭt čar gŭm thâo drei, nă msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, ơ phung găp djuê jih pul. Snăn, thực tế này đã được khẳng định qua bài phát biểu của phái đoàn thường trực của Việt Nam tại Geneva ngày 14 tháng 7 năm 2022. Vì đại diện cho đến không có dân tộc bản địa ở Việt Nam mà chỉ có các nhóm thiểu số sống trên lãnh thổ Việt Nam mà không có lịch sử gốc của họ. Drei ƀuh si ngă. Ñu lač kơ drei, amâo mâo ôh phung pô phŭn lăn, ala êa djuh, phung mnuih, anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng, mâo djuê mkăn ñu lač, djuê ƀiă, msĕ si amâo mâo ôh pô phŭn, amâo mâo ôh pô lăn, ñu lač hŏng kbŭt čar gŭm. Msĕ snăn. Si ngă ñu lač anăn, ñu blŭ anăn lĕ, ñu čiăng kơ msĕ si djuê ana, anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng dôk hdĭp sui thŭn. Phung Êđê, phung Mhar, phung Kho, phung Sêdang, djăp djuê ana, êbeh kơ 30 mta djuê ana, amâo mâo msĕ si ñu lač, amâo mâo anăn ôh, amâo mâo phŭn êdŭk ôh. Čiăng lač Yuăn ñu yơh, pô phŭn ti ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Djŏ mơh hĕ snăn, ai, amâo djŏ ôh. Ƀiădah bi tinei, arăng lač mâo. Msĕ snăn kbŭt čar gŭm, ñu pia thừa nhận, công nhận drei. Hlei pô phŭn drei, jing Y Bham Êñuôl. Hlei pô tal dua, jing Aê Ksơr Kơk. Drei ƀuh msĕ snăn. Snăn ñu amâo mâo dưi suă ôh. Si ngă ñu čiăng anei, ñu čiăng msĕ si ñu lač. Họ cũng xóa tên chúng tôi khỏi danh sách các diễn giả tại hội nghị. Hội đồng đáng lo ngại và xúc phạm này phần ảnh hưởng rằng chính phủ Việt Nam vẫn coi thường người dân bản địa. Người dân bản địa. Ƀuh, coi thường, ñu xúc phạm, ñu xóa bỏ, ñu coi thường. Pô phŭn lăn, pô msĕ si mnuih pô lăn. Ñu lač, gọi chúng tôi là mọi và có nghĩa là những kẻ tàn bạo. Các dân tộc Thượng là anak čư̆ čhiăng, một dân tộc tự hào với một nền văn hóa, ngôn ngữ là di sản cổ xưa. Nó khác biệt người bản, nó khác biệt và nguyên bản và nó không liên quan đến văn hóa hay nguồn gốc của người Việt Kinh. Drei ƀuh msĕ si ngă. Ñu lač kơ drei, Mọi, si ngă, ñu pia mọi. Mọi, msĕ si lač amâo thâo lŏ bĭt pia ôh. Mọi rơ̆. Mọi anăn lĕ jing msĕ si dŏ phung, dŏ Êđê drei lač mnuih ƀơ̆ng mnuih, mnuih ƀai, mnuih jhat. Ƀiădah ƀĭt drei tuôm mdjiê mơ̆ Yuăn. Drei tuôm ngă jhat mơ̆ kơ Yuăn. Amâo mâo, mọi ñu iêu. Ƀuh yơh. Msĕ mnuih dŏ Yuăn lač độc ác, tàn bạo, drei tuôm ngă jhat kơ Yuăn mơ̆. Amâo mâo. Drei hdĭp dơ̆ng mơ̆ng đưm. Anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei hdĭp mơak snăk, siam snăk, drei amâo mâo tuôm duah ngă jhat ƀai kơ sa djuê ana, leh anăn drei kăn tuôm mdjiê sa čô Yuăn, drei kăn tuôm ngă jhat ƀai kơ Yuăn leh mơh. Ƀiădah Yuăn iêu drei bi anăn drei ngă mọi. Snăn jing, ñu čiăng kơ drei lĕ, brei drei răm, brei drei rai, brei drei djiê. Msĕ si boh blŭ ñu anei. Ñu hơêč hmưi tăm pah drei sa čô mnuih jhat, ƀiădah kbŭt čar gŭm thâo drei jing mnuih jăk. Găp anei jih pula, msĕ snăn. Snăn, ti gŭ anei, ñu lŏ lač dơ̆ng mơh. Ti anei. Chính phủ Việt Nam đã thông qua tuyên bố của Liên Hiệp Quốc về quyền của người bản địa vào ngày 13 tháng 9 năm 2022, cùng với 144 quốc gia khác và được cho là sẽ tôn trọng sự tán thành này. Hành động ngang ngược này của Việt Nam khiến chúng ta không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tin rằng Việt Nam cố gắng trốn tránh trách nhiệm của mình như tuyên bố đã nêu rõ. Drei ƀuh si ngă. Ñu dêč jing kbŭt čar gŭm. Lač kơ ñu. Ƀĕ kơ 144 boh čar. Kbŭt čar gŭm ti rŏng lăn. Arăng bi kƀĭn leh anăn arăng lač. Si ngă ih ngă kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ñu jing pô lăn ih amâo mâo chấp nhận ñu ôh. Ñu jing mnuih sĭt, hdĭp ti rŏng lăn anei sui leh, ƀiădah ñu amâo mâo tŭ ư ôh. Ƀiădah jih hlăm klei si ngă, ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Drei ƀuh, msĕ si ară anei hĭn. Ti ala čar Ukraine, ƀuh yơh. Si ngă bi blah, bi blah, bi mnah, bi mdjiê. Hlăm anăn jing Ukraine, Ukraine gơ̆ amâo mâo blah pô hlei ôh, ƀiădah gơ̆ dôk snôk, jing Rus, Nga nao blah. Ƀiădah jing Rus lač kơ Ukraine, Ukraine lĕ jing phung jhat ƀai, phung mdjiê mnuih. Ƀiădah si ngă, Ukraine nao mdjiê Nga, amâodah Nga nao mdjiê Ukraine, snăn drei ƀuh. Msĕ snăn mơh ti anei, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei anei. Drei jing mnuih jhat, mnuih ƀai ñu lač. Mọi rợ độc ác ñu lač. Ƀuh yơh, ƀiădah drei amâo djŏ mnuih jhat, mnuih ƀai ôh. Anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Drei jing mnuih jăk. Drei jing mnuih kpă, drei jing mnuih êngeh, drei jing mnuih êngiê. Ƀiădah dŏ anăn kbŭt čar gŭm thâo, msĕ si miêt Y-Pum Ƀuôn Yă, kbŭt čar gŭm thâo, arăng srăng lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng, msĕ snăn. Si ñu srăng jing. Bi drei ƀuh, hŏng kbŭt čar gŭm ti rŏng lăn ala Việt Nam, wăt ti grăp boh ala čar ti rŏng lăn anei. Ñu srăng dưi mơh hĕ, sĭt nik ñu amâo srăng dưi ôh. Bi hŏng drei, plah wah hŏng Yuăn, jing dưi Yuăn. Ƀiădah bi hŏng drei, leh anăn dưi ñu, bi hŏng Mi, hŏng kbŭt čar gŭm, si ngă Yuăn ñu dưi mơh hĕ, sĭt nik kâo dôk mĭn dŏ anăn ñu amâo dưi ôh. Drei thâo snăn. Snăn, theo lịch sử trong cuộc chiến tranh Pháp Đông Dương giữa Pháp và Hồ Chí Minh, người Thượng bản địa ở Tây Nguyên đã chịu sự cai trị của Pháp 106 năm và phong trào tự trị vào 27 tháng 5 năm 1946. Anăn drei ƀuh msĕ snăn. Jing Prăng hriê ti ala čar Việt Nam. Nơ̆ng ñu hriê, tal êlâo mrô sa jing phŭn ñu hriê 858. Snăn Prăng jing drei bi blah hŏng ñu, ñu đô hộ drei. Êbeh kơ msĕ si 106 thŭn. Ƀiădah kơ gŭ tinăn si ngă, jing drei, jing msĕ si ñu lač jing drei, Prăng yua drei tui si klei čiăng, jing Prăng djă klei dưi. Ƀiădah kơ gŭ tinăn si ngă, sau hội nghị Geneva ngày 21 tháng 7 năm 54, Pháp rút chính quyền ra khỏi Đông Dương, Bảo Đại và vị vua cuối cùng của Việt Nam, và ông đã chiếm đóng và toàn bộ chiếm đóng Tây Nguyên vào năm 1955 sau cuộc bầu cử Ngô Đình Diệm, tổng thống đầu tiên của miền Nam Việt Nam, đã bãi bỏ trái phép quyền tự trị của người Thượng. Quyền tự trị của người Thượng mà người Pháp đã trao cho ngày 27 tháng 5 năm 46. Diệm cũng thiết lập các chương trình gây ra cuộc định cư bất hợp pháp cho nửa triệu người Việt Nam từ miền Bắc vào Tây Nguyên và chiếm gần như toàn bộ đất đai màu mỡ của người Thượng. Drei ƀuh si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1996, leh Prăng jao klei dưi msĕ si kơ Ngô Đình Diệm. Si ngă, jing Ngô Đình Diệm, jing tổng thống. Snăn ñu hriê dôk ti ala čar msĕ si cao nguyên drei. Ñu ba djuê ana ñu dơ̆ng mơ̆ng čar Dưr. Hriê êbeh kơ čiăng truh 1 triệu. Hlăm anăn ñu srăng dôk djăp anôk ala drei. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh Yuăn ñu ktư̆ juă anak Đêga ala dăp kngư jih jang drei. Jing msĕ snăn. Snăn drei hdĭp bŏ hŏng klei dleh knap, bŏ hŏng klei dleh knap nanao nanao. Msĕ snăn. Snăn, tinei jing mmông lu leh, kâo kăn lŏ yăl dliê lu. Snăn kơ sa hruê êdei, drei lŏ blŭ lu hĭn, drei lŏ yăl dliê lu hĭn klei anei. Snăn kâo mni lač jăk kơ găp djuê jih pul, knŏng tŭ.